Helo, yn y fideo yma, dyn ni'n dod yn trafod persbectifau cymdeithasegol ar addysg. Felly, be dyn ni'n mynd i wneud ydy mynd â chi drwy rhai o brif ddamcaniaethau cymdeithaseg sydd yn trafod addysg. Newn ni gychwyn drwy drafod damcaniaeth strwythurol swyddogaethol, cyn mynd ymlaen i drafod damcaniaeth Marcsaidd a ffeministaidd. Mi newn ni wedyn trafod theori feirniadol hil, cyn mynd ymlaen i drafod damcaniaeth rhyngweithio, theori'r dde newydd a damcaniaeth ôl fodernaidd. Felly, newn ni gychwyn drwy drafod damcaniaeth strwythurol swyddogaethol. Maen nhw'n pwysleisio bod y system addysg yn chwarae rôl holl bwysig yn trosglwyddo normau a gwerthoedd cymdeithas i ddisgyblion. Maen nhw'n pwysleisio bod y sgiliau, y normau a'r gwerthoedd addysgur yn yr ysgol bod rhain yn hanfodol i ddisgyblion pan maen nhw'n mynd o'r ysgol ymlaen i'r byd go iawn. O fewn y system addysg, dyma ble mae disgyblion yn dysgu sut i barchu awdurdod a rheolau cymdeithas, a mae disgyblion yn dysgu sut i gydweithio efo'i gilydd. Mae hyn yn holl bwysig felly mwyn sicrhau bod consensws gwerthoedd yn cael ei datblygu o fewn cymdeithas. Ac wrth gwrs, dyn ni'n cysylltu'r ddamcaniaeth hon efo pobl fel Emil Durkheim, y cymdeithasegydd Ffrenig Emil Durkheim. Ond os dyn ni'n dod i gyfnod mwy modern, dyn ni'n meddwl amdan gwaith pobl fel Parsons yn fan hyn. A mae rhywun fel Parsons yn credu mae addysg yw un o prif gyfryngau cymdeithasolu, socialisation, sydd gan gymdeithas. Felly mae rhywun fel Parsons yn credu bod y teulu yn gyfrifol am gymdeithasolu cynradd, ond bod yr ysgol yn pigo fyny wedyn efo yr cymdeithasolu eilaidd yma sy'n cael ei wneud gan y system addysg. Addysg felly yn ôl Parsons yw'r bont rhwng y teulu a'r gymdeithas ehangach. Ac mae hwn yn gyfle da i sôn am derm sy'n reit bwysig o mewn cymdeithaseg, sef y syniad yma o feritocratiaeth neu meritocracy. Mae Parsons yn credu mewn meritocratiaeth. Mae'n credu fod pawb yn cael yr un cyfle i lwyddo o fewn cymdeithas. A mae'n credu bod yr ysgol neu'r system addysgu bod hwnna yn trin unigolion yn gyfartal a bod pawb yn cael yr un cyfle i lwyddo o fewn y system addysg. Ond so damcaniaeth strwythurol swyddogaethol oedd rheina, damcaniaeth arall sy'n hynod o bwysig o fewn cymdeithaseg ydy damcaniaeth Marcsaidd, a mae hwn yn dod o ogwydd chydig bach yn wahanol. Fel y swyddogaethwyr, mae'r damcaniaeth Marcsaidd hefyd yn cytuno bod y system addysg yn paratoi plant ar gyfer y byd gwaith drwy drosglwyddo sgiliau a gwerthoedd iddyn nhw. Ond yn wahanol i'r swyddogaethwyr, mae'r Marcswyr yn gweld y system addysg nid fel rhywbeth llesol, nid fel rhywbeth da i blant, yn hytrach maen nhw'n gweld o fel rhywbeth sy'n ecsbloitio plant ac yn ecsbloitio'r dosbarth gweithiol. Fel mae'r cartŵn ma'n dangos, mae Marcswyr yn credu na creu y genhedlaeth nesaf o weithwyr i gynnal y system gyfalafol. Mae dyma yw diben addysg yn y bôn. A mae yna lot o enwa pwysig i ni ystyried wrth drafod addysg. Marx ei hun yn sôn amdano fo, ond pobl hefyd fel Althusser hefyd yn ei drafod yn ei waith yn fwy diweddar. Lle mae Marcswyr yn credu bod y system addysg yn chwarae rhan allweddol mewn rheoli syniadau a disgwyliadau'r dosbarth gweithiol. A maen nhw'n trafod term pwysig yn fama sef ymwybyddiaeth ffug neu false consciousness. Hynny yw, dydy'r gweithwyr, dydy plant neu'r gweithwyr, dydyn nhw ddim yn gweld y byd fel y gymau o go iawn. Dydyn nhw'n gweld bod nhw yn cael ei dominyddu, dydyn nhw'n gweld bod nhw'n cael ei ecsbloitio. Felly mae'r system addysg yn ôl Marcswyr
yn darn o gyfarpar aideoleg o wladwriaeth. Mae hwn yn darn pwysig gan Althusser yn fan hyn, bod yn darn o'r ideological state apparatus, ble mae'r dosbarth gweithiol yn dysgu i dderbyn y drefn gyfalafol. Nid yw'r dosbarth rheoli yn dominyddu drwy rym neu drwy ffos yn unig. Sut maen nhw'n dominyddu ydy drwy reoli syniadau neu aideoleg y dosbarth gweithiol. Hynny yw, dydy'r dosbarth gweithiol ddim yn cwestiynu pam bod nhw'n cael triniaeth llai ffafriol o fewn cymdeithas na'r dosbarth reoli. Mae'r dosbarth gweithiol yn dysgu i dderbyn i fyw mewn cymdeithas sydd yn ei exploitio nhw ac yn sy'n anheg ar eu cyfar nhw. A mae'n gweld y system addysg fel rhan allweddol o hyn. Felly'r term nesaf allweddol i'w drafod ydy'r syniad yma bod na fwy i'r cwricwlwm o fewn yr ysgol na dysgu, newn ni ddeud iaith, neu mathemateg, neu celf, neu gwyddoniaeth. Dyma ddarna o'r cwricwlwm ffurfiol dyn ni gyd yn gyfarwydd efo. Ond mae Marcswyr hefyd yn credu bod yna rhywbeth o'r enw'r cwricwlwm cudd neu'r hidden curriculum yn bodoli o fewn yr ysgol. Felly nid gwersi a phynciau traddodiadol yn unig sy'n cael ei dysgu yn yr ysgol. Yn hytrach, mae yna elfennau eraill o'r cwricwlwm yn cael ei addysgu. Enghraifft, mae agweddau a normau a gwerthoedd yn cael ei dysgu o fewn yr ysgol. Ac os dyn ni'n meddwl am waith dau gymdeithasegydd adnabyddus o'r 70au, dyn ni'n sôn am Bowles yn Gintis yn fan hyn, maen nhw'n credu mai prif rôl y system addysg yw atgynhyrchu'r gweithlu gyfalafol. A maen nhw'n credu bod hyn yn digwydd drwy ddysgu unigolion i dderbyn hierarchaidd o fewn yr ysgol ac wedyn y gymdeithas a'r byd gwaith. Hynny yw, dyn ni'n dysgu dilyn rheolau yn yr ysgol, dyn ni'n dysgu i fod yn ifydd, dyn ni'n dysgu i dderbyn awdurdod, dyn ni'n dysgu hyn oll yn yr ysgol, a mae hyn yn paratoi ni wedyn ar gyfer y byd gwaith. Mi fyddwn ni wedi hen arfer dilyn rheola, peidio cwestiynu ag ifyddhau i awdurdod erbyn i ni gyrraedd y gweithle medd y Marcswyr. A mae hyn yn deillio yn ôl i gyd i'r system addysg. Y ddamcaniaeth nesaf i'w drafod ydy damcaniaeth ffeministaidd. Mae damcaniaeth ffeministaidd yn perthyn i ddamcaniaeth gwrthdaro fel Marcswyr. Maen nhw'n pwysleisio anghyfartaledd ar sail rhyw yn eu gwaith nhw, a maen nhw'n pwysleisio'r modd y mae'r system addysg yn chwarae rhan mewn cynnal patriarchaidd. Maen nhw'n dadlau bod yr anghyfartaledd sy'n bodoli o fewn cymdeithas yn deillio o'r system addysg. Fel y Marcswyr, maen nhw'n credu bod y cwricwlwm cudd yn bodoli o fewn y system addysg sy'n dysgu merchaid nid o reidrwydd fel darn o'r cwricwlwm, ond sy'n dysgu merchaid i dderbyn eu lle a derbyn y drefn patriarchaidd o fewn cymdeithas. O fewn y system addysg medd y ffeministiaid, mae merched yn cael eu cymdeithasoli i dderbyn triniaeth wahanol i fechgyn. Nid yn unig yw hyn i weld yn y pynciau mae merched a bechgyn yn ei dilyn, ond mae hefyd yn cael ei adlewyrchu yn y modd mae rolau rhywedd, rôl disgwyliedig i fechgyn a merchaid, sut mae rhain yn cael eu portreadu o fewn yr ysgol, enghraifft mewn llyfrau ysgol ac yn y blaen. Mae nifer o ffeministiaid ac enw pwysig i ni gofio'n fan hyn ydy rhywun fel Judith Butler. Maen nhw'n credu bod cymdeithas yn gorbwysleisio'r gwahaniaeth biolegol rhwng dynion a merchaid. Maen nhw'n credu bod y normau a'r gwerthoedd cymdeithasol sydd i'w canfod o fewn cymdeithas, mae rhain sydd yn arwain at y ffordd gwahanol mae cymdeithas yn trin bechgyn a merchaid. A mae'r ffeministiaid fel Butler yn pwysleisio rôl y system addysg wrth greu ac atgyfnerthu'r normau a'r gwerthoedd hyn. Y ddamcaniaeth nesaf
dwi'n mynd i drafod ydy theori feirniadol hil neu critical race theory. Lle canolbwynt y ddamcaniaeth hon yw edrych ar ddylanwad hil ac hiliaeth o fewn cymdeithas. Ac dau enw adnabyddus i chi gofio wrth drafod y theori yma ydy Derek Bell a Kimberly Crenshaw. Maen nhw'n amlinellu y ffordd mae hiliaeth wedi sefydlu ac yn cael ei gynnal o fewn cymdeithas. A maen nhw'n dadlau mae nid rhywbeth ar lefel unigol yw hiliaeth, ond yn hytrach rhywbeth sydd wedi cael ei fewnosod o fewn strwythurau cymdeithas. Felly wrth drafod addysg, mae theori feirniadol hil yn pwysleisio hiliaeth sefydliadol o fewn y system addysg, a'r ffordd mae hyn yn dylanwadu'r profiadau plant a phobl ifanc yn yr ysgol, yn y gymuned ac mewn bywyd ehangach. Un darn o waith ymchwil i chi gyfeirio ato ydy gwaith Gilburn o 2005. Ar modd mae Gilburn yn trafod hil ac hiliaeth o fewn addysg yn Lloegr. A mae Gilburn yn dod i'r casgliad bod y system addysg yn cynnal hiliaeth yn y Deyrnas Unedig. Ac yn ddiddorol, be mae Gilburn yn pwysleisio ydy nad hiliaeth amlwg yw'r ffyrdd fwyaf peryglus ar hiliaeth, ond yn hytrach breintiau pobl gwyn o ddydd i ddydd sy'n arwain at oruchafiaeth pobl wyn o fewn cymdeithas. Felly'r hiliaeth mwy tawel bach sydd yn deillio o safle ffafriol pobl wyn o fewn cymdeithas, dyna yw'r math mwyaf pwysig o hiliaeth o fewn cymdeithas, medda Gilburn. Y theori nesaf hoffwn drafod ydy damcaniaeth rhyngweithio. Felly, mae damcaniaeth rhyngweithio'n ffocysu ar rhyngweithio cymdeithasol yn yr ystafell dosbarth. Mae'r persbectif yma hefyd yn trafod cymdeithasoli a disgwyliadau athrawon o berfformiad disgyblion. Ac yn ganolog i'r gwaith yma, mae'r syniad yma o ddamcaniaeth labelu neu labelling theory, ble gall athrawon labelu disgyblion a phlant fel rhai da neu plant drwg, plant sy'n alluog neu plant sydd yn llai galluog. A'r ddadl sydd yma ydy bod y labelau yma yn cael effaith ar y ffordd mae athrawon yn trin disgyblion yn y dosbarth. Er enghraifft, mae modd i athro labelu un plentyn fel da ni'n gweld yn y cartŵn yma, fel plentyn galluog sy'n mynd yn bell yn y byd, sy'n mynd i lwyddo yn y byd. Mae hyn yn cael dylanwad ar y plentyn yna. Ond yn yr un modd, mae modd i athro labelu plant fel plentyn drwg neu plentyn llai galluog, a mae hyn yn y pen draw yn gallu cael dylanwad ar sut mae'r plentyn yma yn gweld ei hun wrth iddyn nhw dyfu fyny. Os da ni'n meddwl am damcaniaeth labelu, mae'r enw Howard Becker yn un andros o bwysig ei waith oedd o'n gwneud yn ystod y 50au yn edrych ar y modd mae athrawon yn labelu plant, ac oedd o'n gweld bod athrawon yn tueddu labelu plant dosbarth canol fel rhai da, fel disgyblion da, fel disgyblion disglair, tra bod o'n labelu plant, tra bod o'n gweld athrawon yn labelu plant dosbarth gweithiol mewn ffordd mwy negyddol. Ddaeth o'r casgliad fod na duedd neu bias wedyn i weld gan yr athrawon yma oedd yn edrych ar pethau fel faint o amser oedd athro yn treulio efo plentyn, pa mor galed oedd athrawon yn gweithio efo plentyn i helpu nhw lwyddo. A canlyniad hyn oedd bod plant o gefndiroedd gwahanol yn cael canlyniadau gwahanol o fewn y system addysg. Er enghraifft, fysa Becker yn dadlau bod athrawon yn ffafrio plant dosbarth canol, a wedyn yn cynorthwyo nhw i lwyddo gan eu bod nhw yn cael ei gweld fel plant disglair. Felly, plant o gefndiroedd gwahanol yn ôl y ddamcaniaeth hon yn cael ei labelu mewn ffordd gwahanol, a mae hyn efo canlyniad neu canlyniadau go iawn ar eu cyrhaeddiad addysgiadol nhw.
Lle y ddamcaniaeth nesaf i fi drafod ydy'r ddamcaniaeth y theori'r dde newydd neu the new right theory. Yn ôl y ddamcaniaeth hon, mae'r gred nad yw'r wladwriaeth, the state felly, nad yw'r wladwriaeth yn gallu cyrraedd anghenion unigolion o fewn y gymdeithas. Nid rôl y wladwriaeth ydy edrych ar ôl unigolion. Maen nhw'n pwysleisio'r farchnad rydd, free market, lle mae busnesau a'r sector breifast yn cystadlu efo'i gilydd. Maen nhw'n credu mewn twf economaidd a bod twf economaidd yn bwysig. Mae'r ffordd orau o gyflawni twf economaidd yw cynnig rhyddid i unigolion sy'n ei galluogi nhw i gystadlu yn erbyn ei gilydd. A mae'r ddamcaniaeth yma yn aml dyn ni'n cysylltu efo byd gwleidyddiaeth a neoliberalism neu neoryddfrydiaeth, syniadau neoryddfrydol felly. Mae rhain wedi dylanwadu ar maes addysg ym Mhrydain heddiw yma, ac un ffordd da ni'n gweld hyn ydy yn Lloegr mae yna league tables, tablau cyngrau'r ysgol yn cael eu cyhoeddi lle mae ysgolion yn cael eu rancio yn ôl yr ysgolion gorau, yr ysgolion rhagoral, ysgolion da ac ysgolion llai da. Felly mae modd i chi weld rancio yma yn bodoli o fewn system addysgol Prydain. A mae hyn yn dod o'r elfen yma gystadleuaeth, bod angen cystadleuaeth o fewn cymdeithas. Ac os ydych chi'n chwilio am waith cymdeithasegydd gyfeirio ato wrth drafod y theoriau'r dde newydd, y maes addysg mae gwaith Saunders o'r 90au yn bwysig. Yn ôl Saunders, nod addysg ydy dyrannu neu rhannu unigolion i safleoedd gwahanol mewn bywyd. Fel y swyddogeithwyr, mae'r dde newydd yn credu bod y system addysg yn system feritocratiaidd lle mae gan bawb yr un hawl a'r un cyfle i lwyddo. Maen nhw'n credu bod angen creu system addysg lle mae unigolion yn gallu cystadlu yn erbyn ei gilydd, a bod y gystadleuaeth yma yn iach gan fod angen sbarduno unigolion i gyflawni mwy yn ei bywydau. Yr ddamcaniaeth ola i ni edrych ar ydy damcaniaeth ôl-foderniaeth, postmodernism. Felly mae ôl-fodernwyr yn credu fod cymdeithas fodern wedi dod i ben, ond bod ni bellach yn byw mewn cymdeithas ôl-fodern neu postmodern. O fewn y gymdeithas ôl-fodern yma, mae amrywiaeth yn ganolog i profiadau byw pobl. Amrywiaeth o ran hil, amrywiaeth o ran diwylliant, a hefyd amrywiaeth o ran cyfleoedd a penderfyniadau. Yn ganolog i hyn, mae'r cysyniad o ddewis, a hefyd bod newid yn digwydd yn gyson o fewn cymdeithas. O ganlyniad mae angen i unigolion fod yn gallu digymod efo'r newidiadau cymdeithasol mewn byd sy'n amrywiol iawn ac sydd yn newid yn sydyn. Ac yn ôl yr ôl-fodernwyr, mae gan y system addysg rôl bwysig i'w chwarae yn hynny o beth. Rôl y system addysg felly yw paratoi gweithwyr i ennill sgiliau i fyd gwaith sydd yn newid yn gyson. Does na ddim swyddi am fywyd bellach, mae'n rhaid i weithwyr newid gyrfa yn llawer mwy aml nac yn y gorffennol. Rhaid i'r system addysg felly gynhyrchu unigolion a all ailhyfforddi a newid gyrfaoedd yn rhwydd. Ac wrth i ni feddwl am gymdeithasegwyr ôl-fodern, mae gwaith rhywun fel Pierre Bourdieu yn hynod allweddol ac wedi bod yn ddylanwadol iawn yn enwedig o fewn y maes addysg. Yn ôl Bourdieu, mae rhieni dosbarth canol a dosbarth uwch yn defnyddio eu gwybodaeth nhw mwyn gallu cael manteision addysgiadol i'w plant o fewn y system addysg. A dyna fo, gen i, dyna'r gwybdaeth drwy rhai o theorau allweddol
Cymdeithasegol a'r addysg. Dr Cynog Brys dwi, a dwi'n ddarlithydd yn Ysgol Hanes, y Gyfraith a Gwyddorau Cymdeithas Prifysgol Bangor.